Aslema. Aslema. Déjà, نحب نقول لكم merci beaucoup de m'avoir sélectionné pour le Golden Ticket et de m'avoir donné l'opportunité d'être dans le final. احنا اليوم باش نحكيو على صغارتون. عملنا اليوم مانيش باش نقول لكم ان صغارتون c'est la première télémédecine spécialisée en troubles d'apprentissage pour les enfants في تونس، القارة الأفريقية والعالم العربي. كيف مانيش باش نقول لكم انه ce marché a été valorisé à 3,48 billions de dollars في العالم العربي أكهو. Et on vise 10% de ce marché qui vaut 348 millions de dollars. أنا اليوم باش نحكي لكم على آية طفلة صغيرة اللي عمرها 5 سنين اللي كي مشات تقرأ تلقى روحها تقلب في الحروف تهجي وماهيش منجمة تركز. معلمتها ما نجمتش تفيق بها ولا تعاونها، الله منها عندها برشا صغار معاها في القسم. أما كيف باش نحكي لكم على آية اللي كي لقات بنتها كيما هكاكا ما عرفتش وين تمشي، شنية عندها، شكون تسأل وشنية تعمل. جات صغارتون en tant qu'une application pour aider les mamans et les enfants. Zgartoon, c'est une application mobile et la maman télécharge en 2 simples clics تصنع son profil. بعد تعطي l'application à البنتها باش تلعب une série de jeux. اللي هما en fait c'est des exercices qui ont été créés par des spécialistes qui nous aident à détecter كان آية عندها des signes de troubles d'apprentissage. Si oui, l'application ترجع تحكي مع آية وتقولها على les détails ou les résultats باش حتى آية تفهم شو معناها trouble d'apprentissage. مش كان هكاك. تعطيها زاده لا ليست دي ثيرابيوت لي بلو بروش اللي تنجم تمشي لهم تعمل معاهم دي سيانس وتعاون بنتها. اما انا كيف مش باش نحكي لكم كان على آية آية، باش نحكي لكم على الاورثوفونيست نتاع آية اللي وقت اللي جا الكوفيد 19 تلقى روحها ما تنجمش تخدم معاها. آية عملت شوت ليبر في البروغريسيون نتاعها ورجعنا للصفر. جات صغارتون en tant qu'une plateforme de gestion de cabinet باش تعاون les thérapeutes انهم ils soient connectés directement les parents, les enfants, ils reçoivent instantanément les résultats des tests, mais aide à gestionnaire de rendez-vous et un outil de séance en ligne. Oui, le thérapeute, il n'a jamais des exercices à faire à la maison et a des séances en ligne en toute sécurité. Finalement, مش باش نحكي كان على l'orthophoniste نتاعي، باش نحكي على le pédopsychiatre, le psychomotricien, l'ergothérapeute ou l'orthophoniste اللي مازال كيتخرج، مازال على باب الله وحاجته باش يخدم ويحل الكابيني يسوا ليي للباسيون نتاعو. جات صغارتون قالت له ما غير ما تصرف لي جو، ما غير ما تصرف الفلوس على لي جو وتشريهم، هاي لابليكاسيون تتحل على الويب وعلى الموبيل، تنجم بها تجيري تي باسيون في الدوميسيل ولا في الكابيني، زاده كيف فيها لا ليست دي جو اي دي زوتي اللي تستحقهم. ماناش قاعدين نحكيو كان على اي، قاعدين نحكيو على ان انفون سور 5 اللي عنده دي تروبل دابرونتيساج، وهذا ماهوش كلامي انا، هذا كلام منظمه الصحه العالميه اللي تقول ان 80% من الصغار هذوما ils ne sont pas en train d'être détectés و35% من الصغار اللي يخرجوا من القرايه في عمر اقل من 12 سنه c'est à cause d'un trouble d'apprentissage qui n'a pas été détecté. المشكله مش انه هو بطل القرايه كهو، المشكله ان صغيرات هذوما يمشيو في ثنيه اخرى منهم لا ديلانكونس. في اخر 6 شهور صغارتون a pu convertir 81 ثيرابيوت باش يخدموا معنا يتستيو معنا لابليكاسيون ويعاونونا لانسيوها. 800 بارون اللي منهم on a détecté des enfants مشاو لي ثيرابيوت وقاعدين يعديو as we speak. زاده كيف صغارتون a reçu le nom de Best Health Tech Solution Provider in the North Africa by the MEA Markets. Et aussi, on est les partenaires officiels de l'UNICEF pour pouvoir arriver les صغيرات اللي في البلايص défavorisés باش نجموا زاده هما زاده نعاونوهم. أنا مانيش نحكي على آية فيكتيف، أنا نحكي على آية أختي وأمي اللي ريتهم شنية عاناو وكيفاش عاناو هالمشكلة هذية وحبيت نعاونهم هما. فينالمون نحب نقول لكم كان انتوما زاده تحبوا تمنوا بينا كيما لي دو فون اللي امنوا بينا وانفستيو فينا. زاده كيف كان تحبوا تمنوا بينا كيما نوتر بسيكوموتريسيان ergothérapeute et orthophoniste اللي كانوا من اول لي ثيرابيوت اللي حلوا لنا لي كابيني نتاعهم وعاونونا. انا مانيش قاعده نقول اني صغارتون ما فما حتى حد ينجم يعمل كيفها، اما قاعده نقول اني صغارتون سي با اون سامبل ابليكاسيون ا كوبيي، سي لو fruit de 3 ans de travail pour transformer un monde ordinaire en un monde digital. Donc كان تمنوا بينا انتوما زاده je vous demande de voter pour nous. Merci. انا بون ريت انه فما برشا متداخلين معناتها اوسي بيان لي بارون كو لي ثيرابيوت كو منظومه الاعمال او البزنس موديل نتاعك كومون إلي ان بو بور باش تنجم تعمل الشيفر دافير نتاعك واش قاعده تعمل بور لا سكالابيليتي ان بو دو فوتر بروجي اسكو باش تبدا في تونس من بعد اعطيني فكره على
شنو مخططك وقداش حاجته بالطبع المخطط هذايا؟ Ok. Ben, donc déjà pour le business model, le business model interne, il est basé à les thérapeutes. Donc on offre un business model hybride. Il lui fait un abonnement mensuel pour avoir accès à l'outil total. Donc liaison les صغيرات, l'outil de thérapie, etc. Mais Zeda Kif Kif fait une partie de 20% commission sur chaque séance de thérapie qui a été établie en ligne. Pour les plans d'extension, on fait partie d'un grand réseau d'investisseurs اللي منهم les deux investisseurs اللي investissent فينا اللي هما قاعدين توا يعاونوا فينا pour créer صغار تون في الامارات في فرنسا وفي ايطاليا قاعدين نخدموا عليهم خاطر العالم العربي il commence من المينا ريجن والأوروب زاد كيف كيف il commence en France et en Italie vu que ils sont les plus proches. شنو خاطر قاعد تصنع في برشا برودويات ou différents segments de la population كيفاش توا انا عندي طفل صغير كيفاش يستعمل صغارتون وشنو كيفاش نجم يعاوني انا كبارون مثلا باش نعاود اولادي باش يقراو مليح ولا. D'accord. Donc déjà de un pour arriver les parents قاعدين احنا نخدموا en partenariat مع l'UNICEF مع des écoles وزاد كيف كيف مع d'autres startups باش نجموا نوصلوا l'information et on fait des campagnes publicitaires على les troubles d'apprentissage pour partager la culture. هذه de deux. Un parent اللي يسمع بصغارتون il va télécharger l'application qui est gratuite pour les parents. Il va créer son profil qui est très simple à être créé en 2 clics. Ensuite, فما une série de jeux الصغير ماهوش باش يحس روحه قاعد يلعب ماهوش قاعد يعدي في des exercices سامحوني قاعد يلعب في des jeux qui ont été créés وهذايا c'est un fruit de travail qui a duré 3 ans. Ça fait 3 ans وإحنا نخدموا وقاعدين on crée ces jeux là. Une fois كامل les exercices هذوما, l'application elle va demander, exiger l'authentification du parent باش نجموا نعطيوه les détails du résultat. En plus, la liste des thérapeutes. Une fois, يمشي للتhérapeute ولا يكلمه في التليفون يعمل معاه une séance en ligne ويعطيه son code وقتها فما une partie كيما كاندي كراش باش تولي موجودة في الابليكاسيون اللي الصغير باش يعيش toute une aventure اللي هي la séance de thérapie نتاعو. يتفرج في دي جو فيديو يلعب دي جو فيديو يتفرج في دي ديسان انيمي قاعد يتعلم يعدي في لي سيونس نتاعو en ligne en toute sécurité. Est-ce que c'est implémenté هداية؟ La partie Sratoon a été implémentée sur plusieurs parties. Donc la partie test de... نحكي على البارتي هذا جيميفايد اللي حكيت عليها تو. Et la partie gamified, les jeux كلهم ils ont été développés. 80% des dessins animés ont été créés carrément. Tawa, tout ce qui nous reste, c'est la détection... Par vos propres moyens ou خدمتوا مع des studios? Par nos propres moyens. D'accord. Voilà. Donc Tawa, il nous reste une petite partie implémentation graphique et détection de la user experience. Donc tout ce qui est l'activité اللي يعملها الصغير في وسط l'application. زاد كيف كيف, on est dans la dernière phase de l'implémentation de l'outil de séance en ligne. بربي, je suis curieuse de savoir les 800 parents اللي قلت déjà inscrits à la plateforme. Oui. عملتوا cartographie les régions d'origine ولا Oui. فين يسكنوا etc. احنا توا on est majoritairement actifs في أريانا, منوبة والمرسى. Comment est-ce que les parents ils traquent le progrès de leurs enfants? Au-delà du dépistage, est-ce qu'il y a des progress reports qui se font ou ensuite la relation vraiment تمشي ما بين le thérapeute et l'enfant et le parent ne voit pas ça nécessairement? En fait, la plus grande partie du problème et les parents ils battent les thérapeutes, c'est qu'ils ne voient pas le degré de progression. Et la thérapie, c'est un long chemin qui prend beaucoup de temps. Et donc, Fizratoun, on a fait chaque jeu, il y a un détecteur de mouvement. Donc, on détecte qu'est-ce que l'enfant a fait. Avec les notes du thérapeute et les résultats qu'il reçoit. Le parent, il va recevoir un dashboard. Certes, il n'est pas détaillé pour ne pas divulguer des secrets de métier, mais aussi il n'est pas aussi vague. Donc le parent باش يعرف روحو ولدو فناهو دومين احنا مركزين معاه تاو شنو le degré de progression نتاعو. واي صغير كي يبدا يخدم مع un thérapeute, il se fixe un objectif avec le parent. Donc فما une charte اللي تتعمل يشوف البارون ولدو par rapport للobjectif هذاك وين وصل بالضبط. اليوم قداش عندك انت من ثيرابيوت في الباز نتاعك؟ 81 ثيرابيوت. كيفاش تجيب فيهم قاعده معناتها كيفاش لاكيزيسيون نتاع لي ثيرابيوت هذوما كيفاش تصير؟ سوشيال ميديا دور تو دور واللي ثيرابيوت اللي قاعدين يخدموا معنا هما يخدموا معنا اون طونك دي في اي بيز يجيبوا لي ثيرابيوت اللي يعرفوهم. قداش يعملوا ابوبري قداش تعملت من سيونس على البلاتفورم نتاعكم اليوم اونلاين؟ اونلاين مازلنا ما خدمناش دي سيونس. علاش؟ خاطر البارتي اونلاين elle est en cours de finalisation d'implémentation. مازالت ما ديفلوبيتش. مازالت. داكور.
ديجا قداش من فما من تيرابوت اليوم المارشي قداش يفو اليوم؟ D'accord, المارشي التونسي فيه أكثر من 8000 thérapeutes. D'accord. احنا on est en train de viser pour 2021 150 thérapeutes. احنا كي نخلطوا 125 thérapeutes, on atteint notre on devient rentable seulement par les abonnements mensuels. تاخذوا 20% انتوما سي سا؟ 20%. قداش الفيزيت؟ الفيزيت varie entre 25 dinars et 60 dinars par thérapeute. اوكي نجم تتفضل نعيطوا للكانديدا اللي من بعد.